bukid dagan lang hindi ka nang kuan. Kay mito. Oh, nabuhi pa tong dito sa kuan, dito sa pungkay. Oh, duha ra ba to punuan. Unsay duha nga upat man to? Mag-ana mo kadaghan eh. Nga daghan manarok. Oh, nidaghan na lagi karon. Oh. Upat man to kapunuan nga dagko tong pinakadagko katong duha. Unya karon nay daghay na norok. Nga daghan. Daghan na lay bukot. Ay, wala man koy masanghiran. Oo. Isa-isa.